IDolobha laseGoli lethule ngokusemthethweni Umzila Omusha we-Rea Vaya BRT Phase 1C eSandton ngasekuqaleni kwanamhlanje. IMeya U-Morero uthi lo msebenzi ukhombisa igxathu elikhulu ekwandiseni ukufinyelela kwizithuthi zomphakathi, ikakhulukazi kubantu abakhubazekile kanye nemiphakathi enganakiwe. Wengeza ngokuthi ukunwetshwa kuyingxenye yohlelo olubanzi lweDolobha lokwenza ezokuthutha umphakathi zibe zesimanje manje kanye nokuthuthukisa ulwazi lwabagibeli. Isixeko saseGoli siphehlelele ngokusesikweni umzila weRea Vaya eSandton. Eliphulo nelaqala ngonyaka ka-2006 lichazwe njengelo liza kudlala indima enkulu ukuqhubisana nemiba yengxinano eyandayo, eyokhuseleko kunye nenkqubo yezothutho enqongopheleyo. Le BRT okubalulekile is to run a profitable business. You must run a profitable business and don't take shortcuts. And let me explain. They are going to be giving you specifications on what oil you must use in that vehicle. Don't take shortcuts and buy a different oil. They are going to tell you the parts that must be used in that bus. Don't take shortcuts and buy pirates parts, because those buses will not live long. And you don't want to lose a fleet. So le fleet le tshwantse le itlhokomele. Usodolophu waseGoli U-Morero uthi elinyathelo ikwayindlela yokutyala kugqithiso lweenkonzo kunye nokuhlumisa uqoqosho. Johannesburg has made significant strides in building a transport system that is inclusive, efficient, and forward-thinking. So we are actually guided by one clear vision, a vision that says a Johannesburg where every resident can move freely and access opportunities. Now we need to get to a point where we get everyone to get out of his vehicle and use the BRT and public transport. Usodolophu uthi elinyathelo lelinye kumaphulo ohlukeneyo okwenza isixeko saseGoli ibe seso siphucukileyo. Kwiindaba zeSoweto TV ndinguNomzabalazo Mduka.